Unboxing paket part 2. Assalamualaikum guys, jadi hari ini aku mau unboxing 3 paket aku lagi part 2. Maaf ya, si baby ikutan mau buka paket. Oke, kita buka dulu ya guys, dengan hati-hati karena ini pakai silet nih. Udah aku buka, isinya itu coba tebak apa? Iya bener, ini itu sendal guys. Aku tuh udah punya tapi yang modelan ada tali belakang gitu, tapi ini kayak sendal itu guys, cantik soalnya, makanya aku order lagi. Yang kemarin tuh rada kebesaran sedikit. Nah ini paket yang kedua, ini itu isinya apa ya guys. Nah ini itu isinya adalah ini tuh isinya baju guys, dress gitu ya guys. Ini tuh hampir sewarna sama baju yang suami aku beli waktu kemarin itu guys. Jadi biar walaupun gak sama tapi warnanya sama, biar kayak kelihatan kompak aja gitu guys. Nah terus tinggal satu lagi guys, ayo kita coba buka lagi. Tara, ini itu apa ya? Oh ya, ini itu tuh kado buatnya bestie aku guys. Nih tebak sendirilah ya isinya apa. Cantik banget dan ini warna kesukaannya dia. Oke guys, bye bye, next buka yang part 3.